Tiga nkwane igoro ya egavana, egavana ne CEO ye ecounty. Egento achoreretwe abananchi babogete mambia bakamoakera chikura na ogodeliver services akorere abanyamira. Ekegera ekero egavana ogosoa office, gose ekero okoboria obogavana ngotwara ore egento gekoroka emanifesto, eywo ekoyokwa ase CIDP, that is County Integrated Development Plan. Bono iga buna ekwerende impeachment motion eye ya Frobert, abanto ba Ruseti na abanyamira, ntotagete goteba buna aba MCA mba Ruseti gose egavana yagwineti. Tiga egavana ebinto biria it was unfortunate that yaererete at the preliminary objection, amagoso aria gose allegation chiria aba MCA babegete tachieti koririgwa. Tiga egavana erigererie amagoso aria aba MCA baraiseti gose those allegation baraisete, nere arigererie as a person, is it really namagoso arenge? Egekogera buna ntokonyarigereria buna ekwerende eria buna ndiri time chiaruetwe, arigererigwe kabisa, nabo twagocha konyora buna amagoso riri nare are nyamira. Igo bono this is not the time egavana ebwenerete goteba buna nagwinetie ecase, omonto orusetie iga na omonyamira, eki nere bono buna egavana nabwenerete buna bono impeachment eywo motion yabete yaflopeti from the senate, abwenerete as a father figure abwenerete korangeria aba MCA bonsi ababeke amo, abatebi bono aba egento abanyamira batochorerete namang'ana ya amagenderero. Totagoikaransa nse ekero omonto akore erori yaye, ekiagera ekero omonto buna aba MCA mbabwate erori yabo buna nachika gokwana, na egavana nere oko implement the project nere obwate ebudget. Gekogera ba MCA aba, mbaramorina budget, bono iga ebudget nchiaetigwa ya 2020 that is 2024 2025 eywo egenderete gokora ekwende I mean 2025 2026 eywo egenderete koran. Eye nse second quarter yaerire, abananchi mbatagete korora amagenderero that is on the ground. Erabe very unfortunate totoberere ebinto ebi amang'ana ya impeachment, amang'ana ya okonya korwana chisegi aria Nyamira, at the end of the day because tobwate omwaka oyomo election ebe ororo, inki bagocha gotebia abanyamira bakorire kwerende? Igo ntobwate yaani mbabwate ribaga rinene na kwaboria riswali, baranyare goikaransa nse. Buna ecounty ya Nyamira, ntori goteba baigwane, egekogera ekero aba MCAs bakoigwana na executive, echio ne chibesa chikoriegwa. Tiga aba MCA bakore egasi yabo bakore oversight role, egekogera ekero impeachment eye yabete, that's not the end of the road. Aba MCA unless mba understand egasi yabo, naroche abande banya korera Nairobi aria, ekero impeachment motion yaerire, come to the county assembly, mbabwate chinguru yogoansa go summon. The various departments mbabwate committees, iga aria ase ebinto biria bitarigeretwe ase esenate, buna babwate evidence baroche corruption ere aria buna bare koa allegations chiarenge, tiga ba summon relevant departments, babate intwe abaete ebudget eng'ana iga, toange ebinto mwakorire eground, toange tendering even tendering reports naki mwakorete even tendering process. Mbabwate chinguru aba MCA natari kwende babwate mbabwate chinguru chioko even korangeria ICC kwende anti corruption baba invite with EACC. those documents babate this is the document twachirete senate they were not looked at bono rende ekwerende this is the way forward.